Lugedzeni under Nyakeni Inkhundla Gogo Grace Dlamini today wept tears of joy when she received two blankets that are a gift from Inkhosikati LaNkambule. Now, the blankets are part of those donated by the Inkhosikati to different organizations and entity of which Swazi TV was a part. And the Inkhosikati had said that these entities and organizations are to further identify needy people and then donate to them. We have a report. Speaking during the time when she received the blankets, Gogo Dlamini said it is a good thing that people should respond to what they have been sent by God. She says the Inkhosikati LaNkambule has been sent by God, and that's why she dedicated the staff members of Swazi TV to deliver the blankets. Ngiyabonga abantu abambela, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu kuthi into engihalalisela kuNkulunkulu kakhulu nami ngisho njalo bantu abami. Lo moya leniunikwa nguJesu niwemukele uze nihambisane nawo isikhathi lesidze nikhuluma naJesu. Ukhona umdali, ukhona uNkulunkulu, akukho ukuthi akekho, ungumoya kodwa. Nomcebo Mpamali said they were doing this by being sent by the chief executive officer of the TV station, Bongani Sigcokosiyancinca Dlamini. Sithunywa ngilabadzala labangangemphathi wesiteshi babedlamini ukuthi nako siyabona ukuthi ephepheni kuvela ugogo Kunene. Gogo Kunene kuthiwa una 102. Mase sibuka ke umphathi emsebenzini ukuthi hawu, nasi isibusiso sikhona. Bami labadzala labangangayi gogo Kunene basaphila. Njengoba sathi sinesibancane nje ukuthi i-wisdom noma inhlakanipho ikubambi labadzala gogo. Usithumile ke CEO wethu ukuthi asifike la ekhaya make gogo Kunene sitakuhalalisela kumnyakeni wakho ukuthi sona 102 years. Siyambonga uNkulunkulu okugcinile. Sibonga nje nemndeni wakho wonke ngoba masingena nje lamabaleni akho gogo nisimukele kahle. Siyayibona ukuthi impilo yiningi. Sibonge kakhulu nathi sisiteshi ka Swazi TV eMbabane ukuthi sikhona naso ukuthi sicabanga ukuthi asesihambe siyombona gogo simvusele. Kungena busika nje nyalo makhata asaqalile gogo. Sithi ke sitawutfulana tingubo letimbili gogo ukuthi utokhona ukuthi umbathe ungatongena makhata. When Swazi TV News left the Dlamini premises, Gogo Dlamini was ululating and singing praises to the Lord for the gift that she had received. Humphrey Dlamini, Ernest Mabaso, Swazi TV News, Nyakeni.